Welcome to English for Fun by ช่องสิทธิกาสคูล Yay! I am ธนพลทารีเทียน And me, Siddhi Maningam. Today we would like to present the vocabulary about illness it means อาการเจ็บป่วยชุดเอ็ด it means ปวดฟัน for example what's the matter with you I have a ชุดเอ็ด okay let me check โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า